La première des choses, le tissu. Alors le tissu c'est le même que le gandoura précédente, la couleur elle est différente. Là j'ai choisi le rouge. Alors toujours la même chose, vous pouvez choisir soit du chèche ou de la popeline ou de la choisette, c'est comme vous voulez. Ou maintenant de le prélaver. Ensuite, alors la longueur, pour ma robe elle sera pas longue, donc on dira le genou à peine. Donc pour ça, qu'est-ce qu'il faut? Il me faut 2 mètres de tissu. Là j'ai 2 mètres 15. J'ai plié le tissu endroit contre endroit, lisière contre lisière. J'ai mis des épingles كامل طول. J'ai repassé les extrémités pour avoir un pli bien droit. Ensuite طويته الكتان au sens de la longueur de façon à avoir un pli هنا ou un pli هنا. Le pli الفوقاني c'est le milieu dos. Le pli التحتاني c'est le milieu devant. Sur le tissu, j'ai les deux plis, et aussi j'ai épinglé les deux plis parce que le ne bouge puisque ma machine un patron. Donc la même chose, nous commençons avec les lignes horizontales. Alors la première des choses, nous faisons 3 cm. La dernière fois, nous faisons 2 et c'était trop juste. Donc nous faisons 3 cm et je fais un trait. من بعد نقدر غير بالزاويه القائمه تاع الكوس نحطها هكذا في l'extrémité. Voilà, de façon à être sûr que la ligne elle est bien droite. ونرسم بلا خطايه. من بعد نكمل de cette façon. هكذا j'ai la garantie que la ligne تاعي elle est bien droite et elle est bien parallèle la ligne تاع le pli. هاد la ligne اللي رسمناها c'est la ligne de l'épaule. من هاد la ligne de l'épaule نهبط بلا hauteur de poitrine. انا dans mon cas 30 cm. نهبط ب 2 extrémités ونرسم هذه c'est la ligne de poitrine. Toujours la ligne de l'épaule نهبط بلا longueur taille devant. Dans mon cas c'est 45 cm. وهذه تجيني la ligne de taille. De traits et نرسم ما بيناتهم. La ligne de taille نهبط ب 20 cm. هذه 20 cm c'est pas ma mesure à moi mais c'est une mesure standard. 20 cm هذه تعطيني la ligne de bassin. La ligne de bassin نهبط ب 35 cm ونرسم la ligne de base. هذه c'est la longueur qui diffère d'un modèle à l'autre, c'est-à-dire tout le monde تحبوا la longueur اللي تحبوها. Maintenant que رسمنا كامل les lignes horizontales, نعاود نوليو la ligne de l'épaule. La ligne de l'épaule ندخل 8 cm. واش قلت لكم هذه 8 cm c'est l'extrémité تاع l'épaule. انا l'épaule عندي 12 cm. من 8 cm ل 12 هذا هو l'épaule وهذه c'est la nuque. C'est la moitié de la nuque. Donc, أنا من هذه 12 l'extrémité تاع 12 نهبط ب 3 cm. هذه 8 cm c'est une mesure standard. 12 cm c'est ma mesure à moi. 3 mesures c'est une mesure standard. من بعد من هذه 8 cm نهبط حتى لهذه 3 cm ونعمل prolongement. Une fois la ligne de l'épaule tracée, نرسمو دروك la profondeur تاع l'encolure dos. La profondeur تاع l'encolure déjà نجيو هنا في l'épaule. انا هنا اللي حبتها تكون محلوله بزاف. اذا خيطت هنا اون روب بلونكولور 8 سم تجيني فريمون بالله تجيني نيشان سوا مع l'extrémité تاع لو كو تاع الرقبه. بصح انا اللي حابه نهبطها شحال ما تهبطوا هنا شحال ما لونكولور تجي محلوله بزاف من جهه الرقبه. باغ اكزومبل كنجينا نرسمو ان كول باتو نهبطوا حتى لهنا. un col officier نديرو هنا ونطلعوا le col. Donc هنا la profondeur تاع l'encolure ça dépend de vous. انا يبان لي هنا دوك نهبط 4 cm. Ça veut dire ça me fait l'épaule دوك يجيني فيه غير 8 cm. رسمنا la profondeur تاع l'encolure dos من جهه l'épaule نرسموها من جهه le milieu تاع le dos. منا نهبط ب 5 cm تبان لي مليحه pour le dos. Donc حتى نفصلوا le dos عاد نروحوا نفصلوا لو دوفون. من لهنا نرسم لونكولور. هنا دوك نرسموها باليد اذا ما عندكمش لو بيستولي. دونك واش قلت لكم لا كونديسيون خاص هنا تجيكم او موان
يكون بلا في l'extrémité. هكذا باش تجيكم لونكولور شابه. ومنا درتها de cette façon. كملنا بلونكولور. On va passer aux différentes lignes horizontales, c'est-à-dire la ligne de poitrine, la ligne de taille ou la ligne de bassin. La ligne de taille ما نخربوش فيها, دوك نخربو غير في la ligne de poitrine وغير في la ligne de bassin. La ligne de poitrine نحسب le tour de poitrine نزيدلو 10 cm نقسمو le tour على 4. Ça veut dire tour de poitrine plus 10 cm الحصيله اللي نسيبوها نقسموها على 4. Alors dans mon cas انا جاتني 29 cm نعبر منها من l'extrémité لهنا 29 cm وندير un trait. نروح la ligne de taille, je fais rien du tout, نهبط حتى la ligne de bassin. Pour la ligne du bassin, on fait exactement la même chose. واش معناتها نديو le tour du bassin نزيدولو 10 cm. علاش في هذا الموديل راني حابه لا روب ما تكونش عريضه بزاف كيما القندوره اللي خيطها في البلو. دونك راني حابه une robe plutôt ماشي près du corps mais ماشي عريضه بزاف. Il me semble que 10 cm مليحه. هذه 10 cm c'est une valeur d'aisance, ça veut dire زياده. هذه نتوما تتحكموا فيها على حساب العرض اللي تحبوه لا روب تاعكم. دونك vous devez essayer وتشوفوا ما هي la mesure. Ça me fait 31 cm. Donc maintenant l'extrémité 0, 31, hop, et je fais un trait. Ces mêmes 31 que j'ai reporté sur la ligne du bassin, moi je les reporte sur la ligne de base. Bien sûr, هذه تانيك c'est une proposition. علاش؟ parce que مانيش حابه لا روب تجيني évasée من تحت، راني حابتها تجيني droite, ماشي très près du corps, بصح droite. علاش؟ parce que راني حابه نعمل des fentes les deux côtés. Je pense droite تجيني فيها les fentes خير. Donc ça, encore une fois, c'est une proposition. من بعد واش ندير؟ je vais joindre ما بين la ligne de bassin ou la ligne de base وتانيك ما بين la ligne du bassin ou la ligne de poitrine. Je sais pas إذا يبان لكم في la caméra mais الخط اللي يوصل ما بين la ligne de poitrine, la ligne de taille, la ligne de bassin ou la ligne de taille جاني presque droit من الفوق. Bon, من التحت il est droit mais من الفوق جاني presque droit et ça tombe parfaitement. علاش؟ parce que vraiment راني حبتها une robe droite هكذا مانيش حبتها évasée ou quoi que ce soit. إذا vos mesures ما يطيحولكمش هكذا الخط une ligne droite, qu'est-ce que je vous propose؟ ترفدوا la ligne la mesure تاع le tour de bassin تزيدوا لها 10 cm وتقسموها على 4. هي اللي ديروها في la ligne de poitrine وهي في الباسان باش يجيكم une ligne bien droite هكذا vous n'allez pas ما تحسلوش بلي كورب j'ai envie de dire. Donc maintenant que كملنا من التحت donc on va passer نرسمو بقينا نرسمو غير la manche. Alors باش نرسمو la manche rappelez-vous هذا هو البرولونجمون تاع ليبول. هذا c'était 8 cm من لهنا 12 فهذيك 12 حفرت لونكولور ب 4 دونك هذا هي ليكستريميتي د ليبول. بصح انا دروك هذه ما نخدمش بها. واش نخدم بلا ميزور تاع لو تور دو بواترين. هاد لا ميزور تاع لو تور دو بواترين ندير ليكار في الزاويه القائمه ونحطها هنا وندير لها الاسقاط على نديرها الاسقاط على لا لين دو ليبول. من بعد واش ندير من لا لين دو بواترين نطلع 3 cm. Je monte de 3 cm et je fais un trait. Avec le trait, ندير عليه هكذا une ligne parallèle à la ligne de poitrine. من بعد واش ندير في هذيك لا لين droite اللي رسمتها الاسقاط نهبط ب 2 à 3 cm. Donc نهبط انا ب 3 cm 3 cm ومن بعد من هذيك 3 سنتيمتر هنا للفوق نربطها مع هذيك 3 سنتيمتر اللي فوق لا لين دو بواترين. هذا لو باترون واجد. maintenant je vais couper باش نرسمو لو باترون تاع لو devant اللي هو لا ميم شوز غير لا ديفيرونس تاع لونكولور لا بروفوندور د لونكولور. شحال لي مارج دو كوتور 1 cm pour le tour تاع لونكولور. l'épaule la même chose كيما القندوره البلو. En fait, donc ندير 1 cm et demi باش نعمل des coutures anglaises ou le reste كلشي 1 cm même لتحت. بالك je vais laisser 2 cm maximum parce que je vais faire un petit tournet. Maintenant que فصلت le dos قبل ما نحي les épingles ou je retire le dos باش نرسمو le devant, qu'est-ce que je vais faire? Je vais marquer un repère.
هذاك لو روبير يعاوني كي نجي نخيط لي كوتي ماين نبدا نخيط لي كوتي صدير ماين تبدا لا مونش وماين تكمل لا مونش وماين نبداو لي كوتي دونك هنا عند هذا الخط اللي درتو 3 سنتيمتر فوق لا لين دو بواترين واش ندير نرسم نقص كي المثلث ما نروحش حتى ليكستريميتي غير شويه هكذا ان روبير هكذا مثلث سا سي ان روبير دونك كي نجي نخيطو يعاوننا دروك نقد نحي لي زيبانغ ونحي لا بروميير كوش اللي هي تاع لو دو باش نرسم لا بروفوندور دونكولور تاع لو دوفون هنا ما نخربش باسكو هذا لا لونغور تاع ليبول تاع الدوفون خاصها تكون نفسها تاع لو دو دونك خاصني نخرب غير هنا في الدوفون ني حابه اون كولور بلوتو ديغاجي هنا ما تنساوش ديجا راني هبطت ب 5 سنتيمتر دونك هنا ديجا داخله لا مارج دو كوتور دوك نزيد نهبط ب 10 سنتيمتر اخرى وهنا نرسم لونكولور اتيتود توجور ونرفد مون بيروكي ونحطو ليكستريميتي نحطها في هذا لو كوان ونشوف ما هي ليكستريميتي اللي دوك تعطيني اون كولور كيما راني حبتها لا جاتني نيشان هنا وهنا راهي نيشان هنا هاد لا كورب راهي تبان لي مليحه et je trace j'ajuste alors هنا je vous montre qu'il n'y a pas de science exacte هاد لا كورب شوفوا كي راهي ماجيه طويله ومن بعد هنا كاين لا بلاتيتود هنا سي با ان بروبليم بصح هنا ماهيش تبان لي محفره بزاف دونك نقدر غير منا غير بشويه افيك دي بتي تري واذا غلطت سي با غراف نمحي لا تبان لي هكذا محفره اكثر جاتني خير واش ندير دروك جو في سويفر لا كري اللي رسمتها لو تري وما نزيد ني 1 سنتيمتر ني ريان دو تو فيو كو لا مارج دو كوتور راهي ديجا داخله هنا